Evet, bu videomda mumların gizeminden bahsedeceğiz. Yani grafiklerde gördüğümüz mum çubukları yani candlestick. Bunların bize fiyat hakkında ne tüyolar verdiğinden bahsedeceğiz. Bunun için tecrübeli olmanıza gerek yok. Videomu seyrederek mum çubuklarının size ne anlattığını anlayarak piyasa profesyonelleri gibi alım satım yapabileceksiniz. Çünkü bu videomda A'dan Z'ye mum çubuklarıyla alakalı her şeyi göreceğiz. Örneğin mum çubukları, hangi mum çubuklarını aramamız gerektiğini, hangi mum çubuklarını nerelerde aramamız gerektiğini, ne zaman işleme girebileceğimizi, videomun açıklama kısmından da burada kullandığım dokümanları PDF olarak indirebilirsiniz. En azından arşivinizde bulunabilir. Takıldığınız zaman oraya açıp bakabilirsiniz. Evet, mum çubukları bize uzun yıllar önce Japonya'daki bir tüccarın pirinç hakkında, pirinç fiyatları hakkında düşüyor mu çıkıyor mu diye tuttuğu bir çetele. Yani oradan bize kalan bir grafik okuma metodu. Yani ben hala kullanıyorum ve kullanmaya devam edeceğim. Çünkü mumları okumam lazım. Çünkü fiyatın nasıl bir davranış, insanların nasıl bir davranış gösterdiğini sadece çubuğa bakarak görebiliyorum. Gelin şimdi çubuklara bir bakalım. Mum çubukları genellikle iki renk olur. İşte yeşil veya kırmızı. Ama siz bunu tabii kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben kendim mesela kullandığım e, siyah dolu yani satım çubukları veya işte beyaz boş çubukları da işte alım çubukları olarak kullanıyorum. Bunu herhangi bir program kullanıyorsunuz. Onu kendinize göre kişiselleştirebilirsiniz. Şimdi mum çubukları nedir? Mum çubukları bir fiyat okuma metodu. Yani diyelim ki bizim bu mum çubuklarımız günlük olsun. Günlük mum çubuğumuzu burada bir gün içerisinde bize fiyatın neler yaptığından bahsediyor. Şimdi yeşil ile gösterilen mum çubuğumuz bizim alıcılı bir piyasa. Kırmızı ile gösterilense buradakideyiz. Buradaki de satıcılı bir piyasa. Şimdi diyelim ki bu günlük bir çubuk ve fiyat burada bir gün mesela pazartesi veya salı veya çarşamba herhangi bir gün olabilir bu mum çubuğunun. Fiyat burada açılmış. Biraz satış yedikten sonra aşırı derecede bir alıcı gelmiş. Yani fiyatlar yükseliyor. Satıcı yok, alıcı çok fazla olduğu için fiyat yükselmiş. Ve burada kapatmış. Bu da bizim kapanış fiyatımız. Yani alış fiyatımız burası, kapanış fiyatımız burası. Burası bizim bir gün içerisinde yani bugün içerisinde fiyatın en yüksek çıktığı yeri gösteriyor ve burası da fiyatın bize o gün içerisinde en düşük olan yeri gösteriyor. Yani yani mum çubukları bize aslında açılış fiyatını veriyor, kapanış fiyatını veriyor ve gün içinde en yüksek ve en düşük fiyat aralığını gösteriyor. Örneğin şimdi sol taraftaki tabi dediğimiz gibi boğa piyasası. Boğa piyasası burada açılmış. Biraz düşmüş ve alıcılar gelmiş. Fiyatı bayağı bir yukarı çekip bu kısımda yani üstlerde bayağı bir yukarıda kapatmış. Yani demek oluyor ki piyasada çok alıcı var, satıcı az, fiyatlar artıyor. Fiyatlar artacaksa biz de alım yapabiliriz. İkinci şimdi yanındaki kırmızı olan ayı piyasası. Fiyat burada açılıyor. Biraz yukarı çıkıyor ama e, aşırı yani çok fazla satıcı var. Alıcılar az olduğu için fiyat düşmeye başlıyor. Ta ki buraya gün içi en düşüğe kadar düşüyor. Daha sonra biraz toparlanıp burada kapanış yapıyor. Yani bugün içerisinde fiyat buradan açılıyor ve burada kapatıyor. Yani bu ayı piyasası yani çok fazla satıcı var ve alıcı yok. Bu da bize diyor ki bugün satıcılı bir gün. Yani bugün satıcılı bir gün olarak geçmiş. Bizim de ona göre işlem yapmamız gerekiyor o gün içerisinde. Bu mum çubuklarının güçleriyle alakalı bir grafiğim var burada. Burada diyor ki yani şu mum çubukları bize alıcılı. Yani bu mum çok güçlü bir alımın olduğunu bahsediyor. Çünkü neden? Fiyat burada açılıyor ve inanılmaz bir alım var ve fiyat en üstten kapanıyor. Yani alımın güçlü olduğu. Bu tarafa doğru ineceğiz yavaş yavaş ve bunların alımların zayıfladığını, kararsızlar kaldığını buna doji, bu e, mum çubuğumuzun adı da doji oluyor. Yani zaten önemli mum çubuklarımızın bir tanesi şu, bir tanesi bu ve zaten buradan görüldüğü gibi de güçlü alım veya satım çubuklarımız. Burada fiyat burada açılıyor. İkinci çubuğumuzda. Alıcılı çok fazla alıcı var ama belli bir zaman sonra satıcılar geliyor fiyatı burada kapatıyor. Yani giderek alım zayıflamaya başlıyor. Yani satıcılar gelmeye başlıyor. Şu çubuğumuzda ise fiyat buradan başlıyor. Bayağı bir alıcı var. Gene fiyat çok yükseklere çıkıyor. Yani bayağı bir günlükçü yükseklere çıkıyor ama bu da bizim kuyruğumuz. Daha sonra satıcılar gelmeye başlıyor ve fiyat neredeyse açılış fiyatına yakın bir yerde kapatıyor. Bu mum çubuğuna biz
Çekiç diyorlar. Çekiç diyorlar. Ben genellikle buna pin bar, toplu iğne diyorum. Toplu iğne kafalarına benziyorlar. Çünkü ben toplu iğne diyorum. E, Bu çubuğumuzda da önemli bir çubuk yalnız. Toplu iğneler, işte çekiçler, ters çekiç, düz çekiç. Bu mum çubuğumuzda ise fiyat buradan açılış yapıyor. Birazcık satım geliyor. Daha sonra alıcılar fiyatı tekrar yukarı çekiyorlar ama satıcılar tekrar baskın geliyor şurada ve fiyatı açılıştan biraz üstünde kapatıyor. Yani kararsız, yani piyasanın kararsızlaşmasına neden oluyor. Yani piyasa kararsızlaşmaya gidiyor. Yani alım mı, satım mı, piyasa nötr oluyor. Yani boğalar bir yerden çekiştiriyor, ayılar bir yerden çekiştiriyor. Hiçbiri birbirine üstünlük kuramıyor ki doji, bu mum çubuğumuzda da doji diyoruz. Bu da bizim fiyat buradan açılıyor. Fiyat işte aşağıda inebilir, bilmiyorum. Yani burada şimdi daha düşük zaman aralıklarına bak. Yani bunlar günlükse, yani mesela saatlik grafiklere baktığımızda hani gün içinde ilk önce aşağı mı inmiş, yukarı mı çıkmış, onları görebiliriz. Ama şurada fiyat diyelim ki buradan açılıyor ve buraya kadar alıcılı geçiyor. Daha sonra satıcılar geliyor, fiyatı buraya kadar sürüklüyor. Tekrar alıcılar geliyor ve fiyatı orta noktaya kadar getiriyor. Yani burada gün içi şu çubuğumuzda fiyat ne yukarı ne aşağı gidiyor. Bu da demek oluyor ki kararsızlar, yani ayılar, boğalar gene kararsız. Çok fazla kararsızlık var burada. Bu da piyasanın nötr, yani ne olacağı belli değil. Buradan yani çok yükselmiş bir piyasa varsa buradan aşağıda dönebilir veya çok düşmüş bir piyasa varsa bu dojiden sonra tekrar yukarı çıkabilir. Çünkü orada bir bayağı bir savaş olmuş, yani bu mum çubuğumuzu gördükten sonra bunu anlıyoruz. Yanındaki çubuğumuz bunun satıcılı piyasa olduğunu, yani buradan açılışın yapıldığını, açılış ve buradan fiyatın alıcılı geçtiğini, daha sonra satıcılarının geldiğini ve fiyatı gene buraya kadar çıkarıp daha sonra burada kapattığını gösteriyor. Burada da gene aynı. Burada açılıyor. Yüksekten açılıyor. Çok yüksekten açılıyor. Ve satıcılar geliyor. Fiyatı günün en düşük seviyesi burası olduğu için buraya kadar sürüklüyor. Daha sonra gene burada alıcılar geliyor. Fiyatı gün içi en düşükten yukarıya, yani açılış fiyatına kadar getiriyor alıcılar. Bu demek oluyor ki satıcılar zayıflıyor, alıcılar gelmeye başlıyor. Ve bu mum çubuğumuzda da fiyat buradan açılıyor. Açıldığından itibaren düşüyor çünkü satıcı çok fazla, yani ayı piyasası çok fazla, çok fazla satıcı var ama alıcı yok ve fiyat düşmeye başlıyor. Ticarette böyledir zaten. Alıcı ile satıcının arasındaki denge. Burada düşmeye başlıyor aşağı ve sonra piyasa tekrar kendine geliyor ve yukarıya doğru çıkarıyor. Buraya kadar gün içi burada kapatıyor. Yani burada piyasa, burada satıcılığı, bayağı bir satıcılığı geçmiş aşağı kadar. Daha sonra biraz alım gelmiş ama tam bir alım yok, yani hala piyasa düşmekte. Sağdaki de güçlü bir, buradaki çubuğumuzda güçlü bir satım çubuğu. Çünkü açtığı yerden burası açılış fiyatı ve kapattığı yer burası. Gün içi en düşük yerden kapatıyor. Bu da demek oluyor ki çok fazla satım var. Yani eğer aldıysak dikkatli olmamız lazım. Evet, dediğim gibi çubuklar, mum çubukları işte saatlik olabilir. Baktığınız mum çubuklar günlük olabilir. İşte yarım saatlik olabilir, 4 saatlik olabilir. Farklı farklı time frame'lerde, yani hangi vadeye girdiyseniz, yani siz bir gün içi alım satımcıysanız herhalde işte 15 dakikalık grafikler kullanacaksınız veya 5 dakikalık da kullanabilirsiniz. İşte yarım saatlik, işte 1 saatlik. Siz hangi vadeye bakarsanız programınızda, yani kullandığınız programda size mum çubukları o aralığı verecektir. Yani şurada örnek olarak bakmamız gerekirse şöyle biraz yakınlaştıralım. Burada mesela Deutschland, Alman vadeliler, yani Almanya borsa endeksinin işte saatlik grafiğini görüyoruz. İşte her bir tüp, yani buradaki gördüğünüz her bir tüp 1 saati temsil ediyor. Yani şu tüp 1 saat, 1 saat, 1 saat, 1 saat. Yani bu saatler arasında bayağı bir satım olmuş. Eğer siz vadenizi saatlikse, yani siz saatlik işlemciyseniz, saatlik işte alım satım yapıyorsanız saatlik tüplere bakacaksınız. Uzun vadeliyseniz günlük tüplere bakacaksınız. İşte daha uzun, işte yatırımcıysanız, yani büyük işte Warren Buffett gibi, onlar da işte aylık çubuklara bakabiliyorlar. İşte haftalık çubuklara bakıyorlar genellikle 4-5 sene tuttukları için. Şimdi de gene Almanya vadelilere bakıyoruz. Yani hisse senedi piyasasına, bizim yani BIST endeksimiz gibi endeksin alınıp satılabilen türev ürününe bakıyoruz. Burada da her bir tane
Mum çubuğumuz bize bir günden bahsediyor. Yani günlük grafiğe baktığımız için bunların hepsi bir günden bahsediyor. İşte pazartesi, salı, çarşamba, perşembe gibi olabilir. Yani siz hangi vadedeyseniz ona bakıyorsunuz. Şimdi burada birazcık mum çubuklarını bize ne gösterdiğini, hangi işlemlere gireceğimizi, mum çubukları bize ne anlattığını, birkaç tane mum çubuğunu kombine edip bize nelerden bahsettiğini bir görelim. Şimdi yutan mum çubukları diyoruz, yani engulfing deniyor. İşte diyelim ki buna işte Perşembe günü, bu da Cuma günü diyelim mesela. Perşembe günü fiyat buradan açılmış. Biraz yukarı çıkmış ama çok fazla satıcı var ve fiyat düşmeye başlamış. Yani bugün fiyat neredeyse gün içi en düşükten biraz yukarıda kapatmış. Yani çok ayı piyasası olan bir gün geçirmiş. Yani bu piyasada yani satıcılar var. Şimdi yarın için genellikle satıcı olabilir diye düşünmek gerekiyor. Ancak şöyle bir şey var. Yanında görünen çubuk bu önemli. İşte bu dönüş çubukları, yani alış baskısının olduğu, alıcıların geldiği çubuklar bu çubuklar. Çünkü bu çubuk bu çubuğu gördüğünüz gibi yutuyor. Yani fiyat gene aynı yerde açılıyor ama aşağı bile sarkmadan direkt alıcılar çok fazla olduğu için fiyatı yukarı çekiyorlar. Neredeyse gün en yükseğine yakın yerden kapatıyor. Bu da demek oluyor ki alış baskısı var. Bir sonraki gün, yani henüz burada çubuğumuz yok ama bir sonraki gün işleme girebiliriz çıkış olarak. Ama tabii bunları daha sonra göstereceğim. Neden işleme gireceğim? Çünkü bu nerelerden işleme gireceğimiz, bu çubukları nerelerde arayacağımızı göstereceğim. Burada yine satış baskısı olan iki tane tüpümüzü görüyoruz. Bu tüpler, bu mum çubukları bize bugün burada açılış yaptığını ve fiyatın neredeyse çok az bir satılıp alıcılı geçtikten sonra gün içinde en yüksek gün içi burası ve yani kuyruğumuz burada. Gün içinin en yüksek kısmından kapattığını gösteriyor. Bu da demek oluyor ki bugün çok alıcılı geçmiş ve alıcı, yani alımlı bir piyasa, fiyatların artacağını gösteriyor. Ama ertesi gün fiyat gene burada açılıyor. Çok az bir kuyruk bırakıyor. Yani gün içi en yüksek burası. Daha sonra düşerek neredeyse değil, günün en düşüğünden kapatıyor. Bu da demek oluyor ki bu çubuğu yutmuş. Görüyorsunuz zaten bu çubuğun boyuyla bu çubuğun boyu bir değil. Yani daha fazla satıcı var. Alıcı yok. Bu da bize piyasanın satıcılara tarafa döndüğü, yani boğa piyasasına döndüğüne ipucu veriyor bu tüpler. Mum çubuklarını birbirine karıştırarak bize ne söylediğini, hangi gizemi verdiğini de görebiliriz. Örneğin diyelim ki bu birinci günün çubuğu ve bu da ikinci günün çubuğu. Yani çubuklarımızı günlük alıyorum ben. Yani bu çubuklar saatlik de olabilir, 15 dakikalık da olabilir, işte 4 saatlik de olabilir. Birinci günle ikinci gün arasında, yani birinci gün alıcılı geçiyor, çok fazla alıcı var, satıcı yok. Fiyat burada açılış veriyor ve burada kapanıyor. Neredeyse günün en düşüğü. Ama ikinci mumumuzu gördüğünüz zaman ikinci günde fiyat açıldığı gibi düşmeye başlıyor. Fiyat neredeyse günün en altından kapatıyor. Bu mum çubuğumuz bunu yutuyor. Bu da demek oluyor ki bu mum çubuğu, bu önemli bir çubuk. Bunu zaten işleyeceğiz. Bu ters çekiç veya işte ben buna toplu iğne diyorum. Toplu iğne başı gibi olduğu için toplu iğne, pin bar deniyor. Çekiç de deniyor, hammer. Bu da demek oluyor ki piyasada şu kadar fazla satış var. Yani kuyruk bıraktı. Çünkü alıcılar şu bölgede kayboldu. Şurada alıcılar bunu nötrledi, eşitledi ve şu kısım bize yani satıcıların daha fazla olduğu bir piyasanın içinde olduğumuzdan bahsediyor. Fiyat burada açılıyor ve bayağı bir alıcılı geçiyor. Fiyat bayağı yükseltiyor ama daha sonra satıcılar tekrar gelerek fiyatı en aşağı indirip şurada kapattırıyor. Yani bu demek oluyor ki fiyat bayağı bir yükselmiş ama orada duramamış. Çok fazla satış baskısı var ve alıcılar azalmakta. Alıcılar azalmış fiyatı dibe etmiş ve daha sonra burada kapatmış. Yani burası açılış fiyatımız bizim gün içi. Burası kapanış fiyatımız oluyor. Bu da bize fiyatın buralarda duramayacağını veya düşeceğine bir ipucu veriyor. Evet, bu çubuğumuzda ise yani piyasa burada açılıyor
düşüyor olabilir, düşüyor ve daha sonra alıcılar geliyor, piyasayı neredeyse gün içi diye düşünüyorum bu çubukları. Ben öyle düşünüyorum. Yani siz, bu dediğim gibi saatlik de olabilir vesaire. Piyasayı neredeyse günün en yukarısında kapattırıyor. Bu da demek oluyor ki bize bugün alıcılı geçmiş ve satıcıları burada ezmişler. Yani satıcı kalmamış. Alıcılar daha fazla. Evet, şimdi bunları öğrendikten sonra yani işte bir çekici, işte bir yutan mum çubuklarını öğrendikten sonra biz bunları nerelerde arayacağız? Nerelerde bulduktan sonra işleme gireceğiz, buna bakalım. Olasılıkların bize dönmesi için bazı nedenlerin bir araya gelmesi gerekiyor. Örneğin ilk önce olasılıklar benden yana olması için bir kere trend takip etmem gerekiyor. Neden? Çünkü piyasa eğer ki satıcılı bir piyasaysa alım yapamayız. Eğer piyasa alıcılı bir piyasaya satış yapamayız, çünkü girdiğimiz pozisyonu riske etmiş oluyoruz. Onun için ilk önce trend belirliyoruz. Burada trend belirleme, ben günlük grafiklerden bahsediyorum. Siz bunları işte saatlik de yapabilirsiniz. İşte 4 saatlikte siz günlük işlemci de olabilirsiniz. Alım satım yapan. Bunları kendinize göre ayarlayacaksınız. Trend belirleme. Ben mesela 200 günlük hareketli ortalamayı tavsiye ediyorum. Beğeniyorum. Yani tavsiye ediyorum. Back test'te, yani test yaptığımız zaman bu geçmişteki testlerde 200 günlük hareketli ortalama, genellikle büyük traderlar, işte büyük profesyonellerin de kullandığı 200 günlük hareketli ortalamayı kullanıyorlar. Eğer fiyat 200 günlük hareketli ortalamanın üstünde ise alıcılı bir piyasa var ve boğa piyasasında olduğunuz belli. Burada alım yapmanız gerekir. 200 günlük ortalamanın fiyatları altındaysa bu da satıcılı bir piyasa olduğunu ve bu piyasada da satış yapmanız gerektiğini size söylüyor. Ama uygun bir fiyat, yani satış yapmak için uygun bir fiyat aralığı ve alım yapmak için uygun bir fiyat aralığı bulmanız gerekiyor. İşte bunun destek direnç noktaları bulmanız gerekiyor. Hareketli ortalamalara bakabilirsiniz. Trend çizgisine bakabilirsiniz. Bunları da örneklerle göstereceğim. Evet, şimdi bu örneğimizde görüldüğü gibi fiyat burada 200 günlük ortalamanın altında geziniyor. Bu demek oluyor ki bize fiyatlar ayı piyasasında, yani düşüşte. Burada alım yapamayız. Burada iyi bir fiyat aralığı belirleyip, yani mum çubuklarını nerede arayacağız ve nerede satış yapacağız? Örneğin gördüğünüz gibi burası bir direnç noktası ve fiyat düşmüş ve çıkışa geçmiş. Düşmüş ve çıkışa geçmiş tekrar. Bizim şimdi buralarda şu direnç noktasının olduğu yerde öğrendiğimiz mum çubuklarını aramamız gerekiyor. Örneğin burası, burada da bir direncimiz var ve fiyat düştükten sonra geri çıkıyor ve şu bölgeye tekrar direnç noktasına geliyor. Bu direnç noktasına geldiğim zaman biz tekrar mum çubuklarını arıyoruz. Yani işte ya yutan mum çubuğu ya çekiç mum çubuğu, işte toplu iğne mum çubuğunu arıyoruz. Burada da gördüğümüz gibi şurada toplu iğnemiz beliriyor. Yani tam direnç noktasında fiyat alıcılar buraya kadar getiriyor. Ama öyle bir satıcı geliyor ki fiyatı günün en düşüğünden kapatıyor. Bu bize neden bahsediyor? İnanılmaz bir satış var. Ya yarın tehlikede satış olabilir ki burada 200 günlük ortalamamız var. Zaten fiyat aşağı doğru gidiyor. Burada da işleme girebiliriz ertesi gün. Bunu kırarsa aşağı, stopumuzu bunun üstüne koyup burada eğer ki 1 lira risk alıyorsak burada 2 lira, en az 2 liraya oynayabiliriz. Evet, şimdi ikinci örneğimizde de burada da hareketli ortalama kullanarak işleme girebiliriz. Örneğin yine 200 günlük hareketli ortalamamız burada. Burası 200 gün. Yani fiyatlar buranın altında. Bir türlü çıkmıyor zaten, görüyorsunuz. Burada da çıkamamış, gelmiş, burada da çıkamamış. Demek ki bir ayı piyasasından bahsediyoruz ve burada da satış yapabileceğimiz uygun bir fiyat aralığı bulmamız gerekir. Bundan da bizim her çıkışlar bize satış olarak avantaj sağlayacak. Yani her çıkışlar bir fırsat aslında. Burada da örneğin fiyat çıkıyor, düşüyor ama bir önceki düştüğü dibin altına inmiyor. Demek ki şu anda çıkış var. Ama tabii 200 günlük ortalamamız burada bekliyor. Acaba 200 günün üstüne kıracak mı? Biz alım yaparız veya kıramayacaksa satım yapmak için pozisyon bekleyeceğiz. Burada tekrar çıkıyor ve düşüyor. Evet, burada şimdi bunun altına düşmüyor. Bir düşük dalganın altına gelmiyor. Burada bekliyoruz. Dalganın altına mı gelecek yoksa yukarı mı kırıp gidecek? Burada bekledikten sonra şurada görüyoruz. Birkaç gün sonra fiyatımız zaten burada gene bir şu bölgede bir çekiç görünüyor. Birazcık daha yaklaşırsak buraya. Şunları silelim.
Biraz daha yaklaştıktan sonra daha iyi göreceğiz. Burada da zaten fiyat 50 günlük ortalamanın altına kırıyor. Zaten şuradaki eğer ki trend çizgisi de çizerseniz şuraya şöyle bir. Burada da bir kırış var. Burada zaten bu hem işte 50 günlük ortalamamız geçiyor buradan. Bunu da kırıyor. Ve trend çizgimizi de kırıyor. Ve 200 günlük hareketli ortalamamızın da altında. Bu bize 3 tane neden sunuyor ki satış yapalım. Biz de bekliyoruz tekrar fiyatların 50 günlük ortalamaya tekrar geleceğini. Çünkü 200 günlük ortalamamız orada bekliyor. Fiyat tekrar çıkıyor yukarı ve burada gördüğünüz gibi bir çubuğumuz beliriyor ki bu çekiç işte toplu iğne. Bunun altında işleme gireceğiz artık. Burada diyoruz ki burada açığa satış yapacağız. Burada satış yapıyoruz ve bunun üstüne birkaç pip yani birkaç işte kademe üstüne de stopumuzu koyuyoruz. Eğer burada 1 lira riski atıyorsak biz burada en aşağı 2 veya 3 liraya oynayabiliriz. Tekrar görecek olursak şöyle biraz daha çekelim yukarı doğru. Burada da gene aşağı düşüyor ve tekrar çıkış var. Gene 50 günlük ortalamamız var. Biz çünkü 200 günün altındayız. Bize satış yapabileceğimiz bir ortam arıyoruz gene. Burada da gene şurada gördüğünüz gibi şu çubuğumuz, hatta burada bir saniye dojimiz de var. Hatta şurası doji. Bunun altında satış yapabiliriz, dojinin altında. Ve dojinin üstü değil de hadi şunun üstünde de stop koyalım. Dojinin üstüne de koyabilirsin ama bu daha garanti oluyor. Diyelim ki burada satış yapıyor. Demek ki o zaman şurada işleme gireceğiz. Burada işleme girdiysek şu bölge bizim 1 lira riske atıyorsak burada en aşağı 2 liraya oynamamız gerekiyor. Evet, son örneğimizde de burada kendiniz trend çizgisi çizebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada zaten çıkış piyasası. Burası neymiş? Şöyle bir bakarsak. Burası da evet Amerikan vadelileri yani Amerikan hisse senedi piyasası. Orada da yatırım yapabilirsiniz tabii. Buna baktığımızda işte piyasa görüyoruz zaten bir yükseliş trendi. Zaten 200 günlük ortalamanın üstünde gidiyor. Bu demek oluyor ki işte çıkmış, daha sonra bir daha çıkmış buranın üstüne, daha sonra düşmüş, tekrar çıkmış, bir daha üstüne çıkmış. Böyle bir kanal içerisinde zaten hep altlar bir üsttekinin altına inmiyor ve bir daha da çıkmaya devam ediyor. Böyle çıkmıyor. Şu anda işte yükseliş piyasası var. Yani boğa piyasasında olur ve bizim alış yapmamız lazım. Burada satış yapamayız. Burada da trend çizgimizi çizdikten sonra şurayı çizeriz. Şöyle çizdikten sonra şuralarda alım yapacak mum çubuklarını arıyoruz. Burası piyasa, burada biraz daha büyüteyim şurayı. Evet, piyasa burada çıkmış ve düşmeye başlıyor. Piyasa düşmeye başlıyor. Bizim buralardan bir yerden işleme girmemiz gerekiyor. Her zaman kazanacaksınız diye bir şey de yok. Örneğin şurada bir pin var görüp ama bizim istediğimiz yerde değil. Burada da işleme girebilirsiniz aslında. Diyeceksiniz ki işte burada da bir çekiç var. Bunun üstüne alımımı koyarım, altına stopumu koyarım. Olabilir. Ama bizim istediğimiz bir yerde değil. Yani piyasa profesyonellerinin işte piyasadaki alım satım yapan iyi traderların giriş yerleri değil. Onların giriş yerleriyle birlikte girmeniz lazım ki para kazanın. Çünkü onlar büyük paraları yönettikleri için piyasayı oynatabiliyorlar yerlerinden. Siz de burada girerseniz burada tekrar alım yapıp burada stop olabilirsiniz. Burada yani -1 yani ne kadar riske attığınızda burada para kaybetmiş oluyorsun ama trend çizgimizin ve 200 günlük ortalamamızın burasına geldiği zaman fiyat burada artık bir çubuk arıyoruz ve bu çubuğumuzu bulduğumuzu düşünüyorum ben burada. Bu çubuğumuzu bulduktan sonra bunun üstüne yani yutan çubuğumuzu bulduktan sonra bunun üstüne alım yapıp burada alıma girip burada da stop olabilir. Stopumuzu da buraya koyabiliriz. Yani burada 1 lira riske atıyorsak gene yukarıya doğru 2 lira en azından 2 lira kar hedefleyebiliriz. Bu da ne kadar riske attığımız ve ne kadar beklentimizle alakalı. Devam edecek olursak tekrar aynı trend çizgimizin fiyatlar bayağı çıkmış ve burada bayağı bir düşüşe geçmiş. Gene burada işleme girmiyoruz. Çünkü bizim istediğimiz yani iyi bir fiyat aralığına gelmiş değil. Alım yapabileceğimiz herhangi bir iyi bir fiyat aralığına gelmiş değil. Onun için bu bizim trend çizgimizin olduğu yerlerde bekliyoruz. Yani yatıp orada pusuda fiyatın oraya gelmesini bekliyoruz. Gelmezse eğer ki fiyat buralarda dolaşıyorsa buralardan işleme girmiyoruz. Girmememiz gerekiyor. Şimdi tekrar fiyatı bekledik. Bizim gene istediğimiz alana düştükten sonra
gene çubuk arıyoruz. Örneğin şurada gene bir çekicimiz var. Ve burada bir yutan çubuğumuz zaten hepsini yutuyor. Burada işleme girebilirsiniz ama burada işleme girebilirsiniz ama ben burada işleme girmekte daha iyi. Çünkü bir önceki günü de kırdığı zaman fiyatın zaten üste çıkacağı belli. Zaten trend çizgimiz de geliyor buradan. Kendi çizdiğimiz ve altında da 200 günlük hareketli ortalamamızın da üstünde fiyatlar. Buradan alım yapıp şuraya stop koyabiliriz. Yani burada 1 lira riske atıyorsak gene şu bölgede en az 2, 2,5 işte 3 gibi risk ödül orantısını hesap edebiliriz. Böylelikle mum çubuklarının bize ne türlü bir gizem sunduğunu, mum çubuklarının içindeki fiyat hareketlerini nasıl yorumlayacağımızı görmüş olduk. Eğer ki videomu beğenip kanalıma üye olursanız bundan sonra gelecek videolar için bana da moral olacak. Aynı zamanda beğenmeyebilirsiniz tabii, sorun yok. Videomun altındaki açıklama kısmına burada kullandığım dokümanları ekleyeceğim. Bunları arşivinizde kullanabilirsiniz. Takıldığınız yerlerde açıp bakabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Olasılıklar sizden yana olsun. Kendinize dikkat edin.